¿Madre? ¿Nilufer? ¿Nergis? ¿Lale? Ay, no sé qué les pasa. ¿Por qué todas están mirándome así, niñas? Luces hermosa con ese atuendo. Mamá, te ves preciosa. Ay, madre, qué elegante estás. Ay, pero si no hice cambios en mí, niñas. Abuela, qué linda te ves, me encanta. ¿No los hiciste? Está bien, admito que quise vestirme mejor el día de hoy. Recordé que tenía mucho tiempo sin usar esto y lo quise probar. Acostúmbrense, este estilo me gusta. Mamá, me encanta. Bien. Madre, eso ya te lo habíamos dicho. Veo que no fue difícil encontrar tu estilo. ¿Acaso conociste a alguien? ¿Conociste a un hombre? Y por eso rompiste todas tus cartas. ¿Fueron las cartas de papá? Sí, rompió cada una. ¿Qué cartas? ¿Las de mi papá? Debe ser por alguien más, estoy segura. Sigan hablando. A ver qué más van a inventar. Ay, están dementes. Por favor, chicas, díganme. Según ustedes, tengo que conocer a un hombre para cuidar mi forma de vestir. Solamente me estoy procurando un poco. Es todo. De acuerdo, confieso que también quiero perder un par de kilos. Comenzaré a caminar todos los días y me voy a arreglar desde ahora. Tú puedes, abuela. ¿La oyeron? Ella sí me apoya. ¡Ay, a un lado, chicas! ¡Basta! ¡Ya dejen de verme! ¡No me miren! Está tramando algo seguro, a mí no me engaña. Tienes razón. Niñas, vamos andando. Sí, es Date prisa, lógico. Gusa, Es rápido. muy obvio. No lo disimulas. Corre. Señor Haluk, dijo que quería ir a la joyería, ¿no es así? Así es. La señora Gildy siempre va a una. Lo llevaré allá, señor. Creo que sé cuál es una de sus joyerías favoritas. Te aseguro que encontraremos algo elegante. Después de usted, madame. Gracias. Bienvenidos. Buen día. Por favor, atienda primero a la señora. Qué amable, señor. Busco un collar elegante, algo especial que sea un diseño lindo y único. Puede tener algún dije, preferentemente un tulipán. Enseguida le muestro. Se lo agradezco. ¿Usted qué buscaba, señor? Bueno, busco algo exclusivo. Está bien, buscaré algo que pueda gustarle. Ese. Me gustaría ese. Lo quiero ver. Qué lindo, hizo buena elección. En realidad yo nunca decido tan rápido, señor, pero sabía lo que buscaba. Hay un dicho que dice, quien no sabe lo que busca no entiende lo que encuentra. Claude Bernard. ¿Perdón? Oh, lo siento. Claude Bernard escribió eso. Y dice la verdad. Creo que tienes razón. ¿Estos son de su agrado? Creo que depende para quién lo compra, señor. ¿Para su esposa o para su hija? No, señora, no estoy casado. Compraré esto para la futura esposa de mi sobrino. Vaya. Yo creo que es elegante. Exacto.
cierto, si una mujer hermosa y elegante como usted piensa esto de esta joya, debe ser la correcta. Le agradezco. Disculpe, compraré estos. Entonces prepararé el collar y los pendientes. ¿Y este? ¿Cuál es el precio? Serían 6,000. Para esta artesanía no es un precio elevado. ¿Eso cree? Podría comprar ese collar por 5,000 con un buen regateo. Pero no puedes arruinar tu gran estilo, Songul. Está bien. Lo quiero. Claro, mientras esperan, ¿les gustaría tomar un café? ¿Por qué no? Sin azúcar. Para mí es lo mismo. Sí, señor. Extraño hasta el olor del café. ¿En serio? ¿Está a dieta o enfermo del corazón? No, señora, es solo que vivo en Estados Unidos. Ay, disculpe. Claro que estar lejos es diferente. Se extraña mucho. Claro que sí, es muy diferente. Es parte del crecimiento personal. Cierto. Aunque en realidad lo peor es cuando alguien no puede comportarse. William Shakespeare. Ay, nuestro William. Claro, él siempre está hablando. Eso es cierto, señora. Si es correcto, ¿puede decirme su nombre? Se lo pido porque nuestra conversación me ha agradado mucho. Soy Songul, señor. Soy el profesor doctor Haluk Abay. Ah, es doctor entonces. Ah, y también profesor, ¿cierto? Es genial. Aquí tiene, señora. Ah, déjeme ver. Se lo agradezco mucho. Esto es para usted. Ah, ¿sabe, señor? Mi hija va a casarse. Felicidad y prosperidad. Se lo agradezco. También le deseo felicidad a su sobrino. Gracias, joven. Encantada, señor. Mucho gusto en conocerla. Igualmente. Con permiso. Hasta luego, señora Songul. Hola. Bienvenida, pero llegaste muy tarde. Bienvenida. Espero Fred, no. qué gusto. ¿Cómo estás? Ah, no, hijo. Toma Gracias. asiento. Linda. Hermano, ¿cómo estás? Toma asiento. Madre. ¿Qué Sí, tal, sí, Gilles? así ¿Cómo estás? llegaron. ¿Cómo estás, hijo? Bien, mamá. ¿Y tú cómo estás? Estoy bien, gracias. Ay, madre, te ves muy bien. Te lo agradezco, hija, gracias. Yildiz, escuché que Haluk vendrá. Ay, me alegra esa noticia. ¿En serio lo haces? ¿Estás segura, Betul? Claro que sí me alegra, Yildiz. No lo crees por lo que ha pasado, pero esa es su forma de querer. Claro que estoy muy feliz. No lo creo. Mi hermano también está muy feliz. ¿No lo crees, Sadie? Nos llevamos de maravilla. Así es, claro que sí lo hace. No debes exagerar, Fikret. ¿Cómo nos llevamos, Yildiz? Cuéntales a todos. 2 de 3 oraciones que dice son para insultarme. Y ahora él trabaja y yo estoy retirado. Ya lo verán, se los juro. Entonces no dejes que te insulte, por favor. Dale una buena respuesta. Le respondo, mamá, lo sabes. Pero luego Yildiz se mete. Ay, ya basta, mi amor. Fikret, por favor, deja de exagerar. No está exagerando. Fikret esta vez no está exagerando. Además, tú siempre defiendes a tu hermano. Basta, por favor. No dejas que nadie hable mal de él. Claro que sí, tal como dijo. Fikret. Sí, bueno, Haluk es una persona muy culta e intelectual, así que no se lleva bien con todos, pero admito que a mí me agrada él mucho y lo extraño. Muy bien, porque yo también lo extraño. Ay, seguro ya no puedes esperar para que venga a humillarte enfrente de todos. Ay, qué graciosa eres, Yildiz. Pero antes de mí hay alguien más. Está Lale y también está la familia de Lale. Créeme que tiene buen material. Gracias. Ok. ¡Serife! Lale, ¿cómo estás hoy, hija? Bien, gracias. ¿Y usted? Estoy bien. Muchas gracias. ¿Cómo está mi nieto? Está bien, papá. ¿Papá? Papá, te dijo papá. Ay, ¿en serio? Ay, de verdad lo llamó papá. ¿Oyeron? ¿Qué momento tan hermoso y delicado es este? Me alegra mucho. Mira, Yildiz, ¿lo notaste? Ellos dieron muchos pasos serios en muy poco tiempo por amor. Querida, esa es la actitud correcta de una pareja que se quiere. ¿Qué importa si no se conocen? Que así sea. Que así sea. Y después de la ceremonia, su relación será aún mejor, ¿verdad?
Ojalá que sí, abuela. Te preguntaré algo, mamá. ¿Ya hablaste con mi tío? ¿Qué pasó? Seguramente su vuelo ya aterrizó. Ya lo hizo. Debe estar por llegar a casa. Ay, es cierto, ¿por qué nos hace esperar tu hermano? Lale, escucha. Ese tío es especial. Cuando lo conozcas te va a agradar mucho, estoy segura. Pero, como tu tía, quiero darte un pequeño consejo que debes recordar. Cuando Haluk te hable, no debes tomar nada personal, ¿entendido? ¿Y por qué? Es simple. Como él quiere tanto a su sobrino Nur, entonces cree que nadie merece tomarlo de la mano. Así que él es algo así como que... ¿Cómo lo llamamos? ¡Ah! Es un controlador. ¿Por qué dices que mi hermano es controlador? Ay, por favor. Creo que no está mal que siempre quiera lo mejor para Onur. Está bien. Gracias. Tía, mi tío va a querer a Lale, estoy seguro. Así que ya no pienses en eso ni te preocupes, ¿de acuerdo? Cálmate. Así se habla, hijo. Así se habla. A veces hay que callar a los que hablan tonterías. Buen trabajo. Ahí está. ¡Ay, hermano! Aquí estoy, Yildiz, mi hermosa hermana. ¿Subiste de peso? Es muy evidente, hermano. Solo como lo suficiente. Lo tuyo es hambre emocional. Tienes un esposo problema. Es un hombre que no produce nada y siempre consume. Verte así es normal. ¿Qué decía Tugger? El tiempo no se pierde si se aprovecha. Haluk, qué gusto. Siempre estás enseñándonos. Bienvenido. Así que viniste. Claro. Tío. Aquí está mi hijo. Te ves muy bien. Gran sonrisa. Con carisma. Es una réplica de su tío cuando era joven. Gracias, tío. Eso intento, seguir tus pasos. Tienes mucho estilo. Luces muy bien. Y dime, ¿no tienes quien te haga el nudo de la corbata? No entiendo. Tío, te presento a mi prometida, Lale. Ajá. Lo supe inmediatamente cuando vi a esta mujer. Gusto en conocerlo. Mucho gusto. Ay, ¿por qué nos quedamos aquí? Anda, entremos ya, hermano. Sí, vamos, hermana. Hay mucho de qué hablar, hermano. Anda, ven Claro. conmigo. ¿Sí, diga? Hola. Buen día, Songul. Ay, buenos días, Betul. Ay, disculpa por la hora. Te llamo tan temprano porque estaba preocupada por Lale. Dime cómo está. ¿Preocupada por qué? Ayer me di cuenta de que Lale estaba molesta y tenía toda la razón. Claro, yo también lo estaría. Pero, ¿qué fue lo que sucedió? Mira, ayer en la noche Lale conoció al hermano de Yildiz, Haluk. Claro, ella me comentó ayer que lo había conocido. Lo que pasa, no sé cómo decirte, esto es complicado. Haluk suele ser muy molesto. Él es el hermano de Yildiz, así que ¿qué podemos esperar? Por eso sucedió algo anoche. Haluk le preguntó que a qué se dedicaba tu hija. Y Lale le dijo que tenía una florería. Luego yo sentí que Haluk trató de hacer sentir menos a Lale, solo por eso. ¿En serio? ¿Él hizo eso? ¿Por qué habríamos de sentirnos menos por nuestro trabajo? Claro, eso fue lo que yo le dije. Le dije que ese no era un trabajo por el cual habría que avergonzarse. Pero ya sabes, cariño, tú conoces mejor a Yildiz que yo. Has pasado más tiempo con ella que yo. ¿Quién sabe qué es lo que ella le habrá dicho a él sobre ustedes? Está bien, Betul. Claro que lo entiendo. Está bien. De cualquier manera, iré con la dote esta tarde. Ay, no es cierto. Yo no puedo perderme esta oportunidad. Lo que quise decir es que yo también iré esta tarde para así poder ayudarte. ¿Qué te parece? Allá veremos. Si el hermano de Yildiz me verá hacia abajo, a mí también. Ay, estás molesta. Espera un momento, te escuchas muy molesta. Mira, ahora me arrepiento de habértelo dicho. Ay, y quiero pedirte algo. Que no le vayas a llamar a Yildiz ahora para comentarle que yo fui la que te dijo la verdad. Está bien, no te preocupes, no lo haré. Está bien, cariño, te lo agradezco. Nos vemos. Nos vemos. Dame buenas noticias al menos una vez. Siempre quieres molestar. Ay, bien hecho. Me gusta la manera en la que siempre arruinas a todos. Nunca me agradó. Lo sabía. Me di cuenta esa vez que ella dijo aquella frase. No tienes de qué preocuparte. Tu dote cabe en la parte trasera de un coche, ¿verdad? Así es ella. Me imagino a su hermano. ¿Qué podría esperar de él? Buenos días, madre. Buen día, hija.
Gracias. ¿Tú qué tal? Ay, muy bien. Ayúdame a preparar el desayuno rápido para irnos de inmediato. ¿Y a dónde? Iremos con tu dote, cariño. Vamos a traerlo de Es regreso. la última vez. Es la última vez que lo vamos a mover. ¿De acuerdo? Cariño, anda. Anda. ¿Por qué no le llamas a Onur ahora, hija? Voy a llamar. Pregúntale si él está disponible para que vayamos hoy a dejar la dote. Está listo. Buen día. Buenos días. Escucha, bien, quiero preguntarte algo. Vamos a ir a ver el lote y... si estás disponible, ¿te gustaría ir? Claro que sí. Entonces no iré a la oficina. Estaré disponible todo el día. Está bien, amor. Hasta luego. Nos van a conocer ahora. Es el día. ¿Te ayudo? Déjame a mí. Tú Está siéntate bien. a comer. Date prisa que todavía te tienes que cambiar. Haluk, te platicaré. Songul atiende una hermosa florería de la cual ella es dueña. Sí, lo sabía. Lale me lo dijo, que trabajabas con ella. Claro, claro. Trabajo en la florería con mis hijas y es algo que me apasiona hacer. Sabe, me encanta hablar con las flores. Y como dijo alguien por ahí con respecto al trabajo, si amas lo que haces, no tendrás que trabajar un día más. Así que no lo veo como mi trabajo. Confucio. Él. Es una frase de Confucio. Elige un trabajo que te apasione y no tendrás que trabajar ni un día de tu vida. A mí me gusta mucho esa frase porque amo mi trabajo. Yo admiro mucho a todas las personas que hacen lo que les apasiona. Yo las admiro mucho. Se lo agradezco. Terminaron. Siéntense. Gracias. Buen provecho. Buen provecho a todos. ¿Cómo les fue? ¿Terminaron de acomodar todo, hija? Bien, pero no acomodamos nada. ¿Qué quieres decir con eso? Lo que pasa es que ya lo discutimos. Decidimos que viviremos aparte. Tenían razón. Sí, escuchen, eso significa que la boda se pospondrá. Así es. Madre. ¿Estás bien? ¿Todo bien? Respira, respira. Inhala, inhala. Gildis, te sientes mejor, ¿cierto? Así es. Ay, bueno, ahora nos retiramos porque tenemos que llegar a trabajar. Las acompaño, también me iba. Siéntate, Betún. No, también me retiro, Gildis. Solo un momento. Pero ya tengo que irme. Mejor quédate. Entonces permíteme acompañar a Songul a la puerta. También tengo que irme. Tengo trabajo que hacer y también buscar algunas casas. ¿Estás seguro, hijo? Serían muy felices viviendo aquí conmigo. De cualquier manera, seguiremos juntos. ¿Verdad, Lale? Sí. Aún así estaremos ahí todo el tiempo. Para lo que los chicos necesiten, en mi opinión, no hay de qué preocuparnos. Esa es la mejor forma. Es verdad. Nos retiramos. Los esperamos muy pronto. Todos son bienvenidos en mi casa. Se lo agradezco. Hasta luego. Permítame acompañarla. No es necesario. Después de usted, adelante. Vamos, cariño. Vamos, anda. Todo estará bien. Cálmate. Nergis, hermosa, buen día. Buen día. ¿En dónde estás? En la florería, ¿tú? Estoy esperando a que Onur salga de la casa. Ya vamos un poco tarde, pero no hay problema. Mi mamá y mi hermana están ahí. Sí, bien. ¿Qué? ¿Que tu mamá está aquí? Así es, está aquí. Señora, Dime. deberíamos vernos más, ¿de acuerdo? Porque yo le extraño mucho. ¿Qué piensa? Veámonos más. ¿Qué opina, ¿Samet? ¿Mi mamá te vio? ¿Samet? Qué divertido eres. Lo hijo. siento, de pronto no lo controlo. Ay, cariño, Señora, muy bien, es no hay muy importante problema. para Trataré nosotros. de que sea más seguido. Soy su madre y a mí nunca me ha abrazado así antes de irse a trabajar. Está bien, Gildis, tranquilízate. Gildis, calma. Qué lindo eres. Hasta luego. Nos vemos luego, Songul. Muchas gracias, nos vemos pronto. Permítame acompañarla. Nos vemos luego. Anda.
Cuídense mucho. ¿Nergis? ¿Qué sucede, hermana? Hermana, creo que mi mamá vio a Samet. Oh. ¡Qué horror! No te pongas así, tranquila. ¡Ah! Lale también está ahí. ¿Por qué no le preguntas? ¿Por qué no le mandas un mensaje? Le preguntaré. Ya se fueron. Ya sal. Ven. Señor Onur, por poco me ve. Estaba a punto de infartarme. También estaba preocupado, Samet. Pero creo que debes hablar con ella sobre quién eres en realidad, ¿de acuerdo? No puedes vivir de esta forma. Podría ser peor. Podría ser peor. Tiene toda la razón. Lo voy a resolver pronto. De acuerdo. Vamos. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi karanlıklardan çıkmalıyım.